Enginarın sağlığa olan mucizevi etkilerini biliyor musunuz? İşte enginarın 5 şaşırtıcı faydası. Karaciğer temizliği. Enginar, doğanın sunduğu mucizevi bir şifa kaynağı olarak karaciğeri toksinlerden arındırmaya ve sağlıklı bir şekilde çalışmasını desteklemeye yardımcı olur. Daha iyi sindirim. Lif açısından zengin yapısıyla sindirimi destekler, vücudun doğal dengesi için hayati bir rol oynar ve bağırsak sağlığını güçlendirir. Sağlıklı bir kalp. Enginar, kolesterol seviyelerini dengeler, kalp sağlığını destekler ve dolaşım sisteminin daha sağlıklı çalışmasına katkı sağlar. Parlak bir cilt. Antioksidanlar sayesinde cildinizi gençleştirir, doğal bir ışıltı kazandırır ve yaşlanma belirtilerine karşı etkili bir koruma sağlar. Güçlü bir bağışıklık. Vitamin ve minerallerle hastalıklara karşı koruma sağlar, bağışıklık sisteminizi güçlendirir ve vücudunuzu zinde tutar.